Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Хальхинче вӗсене Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатрӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче хула ертӳлӗхӗ 30 яхӑн шӑнкӑрав йышӑнма ӗлкӗрчӗ. Ыйтусем тӗрлӗрен пулчӗҫ: ӑшӑ, ҫул-йӗр тытӑмӗ, нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсене тирпей-илем кӳртесси тата ытти те. Химик пултарулӑх керменӗнче ӑсталӑхне туптакан Кӗмӗл ҫулсем ушкӑн сцена костюмӗсене туянма пулӑшу ыйтать. Ҫӗнӗ Шупашкар аталанӑвӗ те кӑсӑклантарать кунта пурӑнакансене. Уйрӑмах Атӑл хӗррипе иртекен кану лапамне хӑтлӑх, илем кӳртес ӗҫ хӑҫан вӗҫленесси кӑсӑклантарать. Атӑл кинотеатр малашлӑхӗ те халӑха шухӑшлаттарать. Вӑл тахҫантанпах ӗнтӗ усӑсӑр тӑрать. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов ҫитес вӑхӑтра кашни саманта тишкерсе ыйтусене май пур таран татса пама шантарчӗ.